First Salfungo TR01AC0482 Malini Khungsa EON Malkhung Saichungno Lama Ganani Pherangni Pillao Thutaimani Party Mungo Sago Dukho Mankha Khorokbwrwi Borok Party Mungni Yagulo Sago Dukho Manai Rokno Rahorjaka Bishalgo Sakamnogo Party Mung Bishalgo Thanani bypass lahar amchayo Hasteo salbrumno choya kereng amchani lahar pati mungni koktoma sokpaimani Fasal fungo haino hai Bishalgor thanani bypass laharo Agortolani sime Udaipur bokhak thangnai TR01AC0482 marini khungsa EON Malkhung Saichungno lama ganani Pherangni Pillao Thutaimani pati mungo Sago Dukho Mankha Khorokbwrwi Borok pati mungni yagulo Sago Dukho manai rokno rohorjaka Bishalgor sakhamnogo phiaba Borokni sak belai hamyani bagui paithago rohorjaka Borokno Agortola jibi sakhamnogo কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনা বিশাল বাইপাস কতজন আহত হয়েছে টোটাল কতজন আহত হয়েছে Bishalgor ni sime Ashish ni kokthom Chini Khorang